Я умею казаться порой такой легкомысленной и несерьёзной. Я умею шутить. Я умею терпеть. Я умею не выдать обиды, даже если душа будет сильно болеть. Ведь никто её, к счастью, не видит. Аҟәа «Ахьӡ-аԥша» амузеи аҟны иӡырган адокументалтә фильм «Лара лоуп», азал ҭәын. Авторцәа Инесса Лакәиаԥҳаи Анастасиа Хәарцкиаԥҳаи ари раԥхьатәи русумҭоуп. Аԥсны иқәынхо 64-ҩык аҳәса алахәуп. Еиҭарҳәоит рыԥсҭазаараҿы изыниаз ахҭысқәа, изыргәырӷьаз, мамзаргьы ргәы ҭызшьааз, рхәыцшьа, аԥсуа ԥҳәызба лроль. Иааидкылан афильм иаанарԥшуеит Аԥсны иқәынхо ҳаамҭазтәи аҳәса рхаҿсахьа. Убри аан еиларҭәоуп ҳаамҭа иацныҟәои аԥсуа традициа ҟазшьақәа ныҟәызгои аҳәсақәа, қәралагьы еиԥшым. Служение искусству требует целой, целиком отдачи от всего, от всей твоей сущности. И семья требует тебя всего, полностью. Внимания, любви, заботы, ласки, ну и всего-всего. Материнской прежде всего. Ну, так как и то, и другое требует тебя целиком и полностью, ты не можешь никак раздвоиться, значит, где-то приходится откусить кусок, здесь откусить кусок. Инесса Лакәиаԥҳа хҩык ахшара дрануп, лҭаацәа дырхашәалан, еснагь дазыҿлымҳан арҿиара. Уи ахырхарҭалагьы Москва акурсқәа дырхысит. Абас еиԥш иҟоу афильм аҭыхра аидеиа зтәу лара лоуп. Аԥсны иқәынхо аԥҳәызба лхаҿсахьа ааҳарԥшыр ҳҭахын. Дзеиԥшроузеи аԥҳәыс дангәырҩо, дзеиԥшроузеи дангәырӷьо. Моя бабушка не была ветераном войны, не общественным деятелем и даже не происходила из княжеской семьи, но она была тружеником на своём домашнем фронте. Она вырастила четверых детей, самым младшим был особенным. До конца своих дней она заботилась о нём. Утро начиналось раньше всех, и позже всех она ложилась спать. Инесса лыгәҭакы лыцҩылшеит авидеограф Анастасиа Хәарцкиаԥҳа, илыдылгалеит аус еицырурц. Анастасиа гәахәарала илыдылкылеит. Афильм «Лара лоуп» ахы инаркны аҵыхәтәанӡа аҭел ала иҭыхуп. Аҳәса рыҿцәажәарақәа зегьы дубльк алоуп ишҭаҩу. Убри азоуп урҭ иаадырԥшуа аемоциақәагьы рыгәра зуго. Ну, когда мы начинали работать над этим проектом, конечно, поначалу всё было настолько интуитивно, на уровне, возможно, каких-то знакомых женщин и так далее. Потом, конечно, появился масштаб. Аҭыхрақәа ирылагеит ҵыԥх уажәааны, аха иӡыргамызт. Уи зыхҟьаз апандемиа аамҭаз иалагалаз аԥкрақәа роуп. Афильм аԥҵара иацхрааз рацәаҩуп. Арҿиаратә гәыԥ иалоуп акомпозиторцәа Ҭемыр Агрба, Анри Гәымба, амонтажиорцәа Беслан Лагәлаа, Пата Симониа, Адгәыр Аҩӡба, аграфика Сослан Ҵәыџьба, апродиусерцәа Бела Гырԥҳа, Сырма Коӷониаԥҳа. Иара убас ацхыраара ҟарҵеит Аҟәафон, Аԥсны парк, Кофе Росси. «Лара лоуп» алахәын Шәача имҩаԥысыз жәларбжьаратәи акинофестиваль «Сифа». 600 фильм ахьцәыргаз, «Лара лоуп» иааннакылеит афбатәи аҭыԥ. Анаҩс Москвеи Санкт-Петербурги аӡыргара мҩаԥысит. Иазгәаҭатәуп афильм раԥхьатәи авариант 2 сааҭк шыҟаз, аха авторцәа аркьаҿра рықәшәеит. Акинофестиваль аԥҟарақәа рыла сааҭк еиҳамзар акәын. Ргәы шрыхьуаз аинтервиуқәа хырыҵәҵәеит. Убри азы авторцәа аҭамзаара шьҭарҵоит иалахәыз рҿаԥхьа. Но прежде всего очень важно, как позиционирует себя мужчина в семье. Извините, если мужчина боится ответственности, ему больше хочется полежать на диване, посмотреть телевизор, тогда, конечно, много детей у него не будет. Афильм «Лара лоуп» леитмотивс иамоуп абри ахшыҩҵак: «Красота — это мужество быть собой». Уи бзианы ианыԥшуан аусумҭагьы. Иалахәыз аҳәсақәа гәҭыӷьӷьаала ишцәажәоз уныруан, ирҳәоз агәра угон, рыҽдырыԥшӡаӡомызт. Уи хымԥада фырхаҵаран. Иааидкыланы ари адокументалтә фильм иамоуп асоциалтә ҵакы, ҭҵаарак иаҩызоуп. Уаҟа сызлацәажәо атәы ахаан аӡәгьы иасымҳәац, сыԥсҭазаараҿы ихадоу ахҭыс анымҩаԥысуаз сзықәшәаз атәы еиҭасҳәоит. Гәаартыла иахьцәажәоз сгәаԥхеит. Зегьы сара убас сгәы иаанагоит, гәаартыла ицәажәон, гәаартыла ицәажәон, аҽырԥшӡара ыҟаӡамызт. Аӡыргара иалахәыз ирызцәырнагеит аемоциақәа рацәаны. Азал аҿы итәаз зны рыбжьы ҭыганы иччон, зных ҭынч рылаӷырӡқәа дрыцқьон. Аԥышәарччареи агәыхьи еснагь еицуп, афильм аҿгьы убас иҟан, аԥсҭазаараҿы ишыҟаҵәҟьоу еиԥш, лҳәеит жәлар рартистка Манана Шамԥҳа аӡыргара ашьҭахь. Ус сҳәеит, ишԥыкәу, сҳәеит, сажәа хаа акы шәмаҳаӡакәаны, сҳәеит, сышәмацәажәаӡакәаны, сҳәеит, снапы анап аҩыза шԥасзыжәуеи анысҳәа, илаӷырӡқәа ҩблак рҟынтә ухәаԥ-хәаԥ. Афильм «Лара лоуп» шәахәаԥшырц шәылшоит иаарласны аԥсуа телехәаԥшраҿы. Аԥсра иацәымшәо аӡәгьы дыҟоуп ҳәа саам, аха ианамуӡах, ианамуӡах, сара сыхәыҷқәа исҭаху, сызҭаху зегьы рыцәгьа сымбакәа, абас џьара чмазара бааԥсык схымгакәа, ус Анцәа исаҭәеишьар, наҟ егьи аԥсҭазаарахь ииасра, сара Анцәа иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Адица Саӷариаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.